Mér langar til þess að bjóða Guðmund Inga Guðbrandsson hjartanlega velkominn í pontu og ég afskaplega glöð að sjá hann. Kærar þakkir Hildur og kærar þakkir fyrir að bjóða mér hingað og takk fyrir hlý orð. Ég ætlaði að fara að segja, ráðherrar heyra ekkert oft hlý orð. Svo hugsaði ég, það best að vera ekkert að segja það og svo sagði ég það. Þetta svona stundu. Mjög gaman að fá að ávarpa ykkur hér í dag. Og kannski það sem að mér finnst skemmtilegast svona í mínu starfi er akkurat það að hitta fólk sem að er á gólfinu við það að hjálpa öðru fólki. Ég vann sjálfur í 6 ár hjá félagasamtökum og það var kannski vinna sem var meira að djöflast í kerfinu og reyna að ná í gegn breytingum á lögum og reglugerðum, reyna að koma í gegn breytingu á því hvernig fólk horfir á ákveðna þætti, vitundavakningu. Þegar ég byrjaði síðan í umhverfisráðuneytinu þá var það svona kannski framhald af því sem ég var að gera því að það var í sama geira. En svo kem ég inn í þennan geira og það gefur mér einna mest í þessu starfi er að hitta fólk sem er að vinna með öðru fólki því það er svo ofboðslega mikill kraftur og hugsjónastarf sem er svo víða unnið. Og ég bara verði eiginlega að segja að ég, sko við verið að hugsa þetta svolítið, ég er bara svolítið snortin yfir því. Og ég er ekki að segja þetta vegna þess að það sé eitthvað flott að segja þetta eða ráðherra að vera svona eða svona, mér bara einlæglega finnst þetta. Og ég var til dæmis á útskrift í gær, þó svo það sé ekki frjáls félagasamtök, en hjá Hringsjá sem er að starfa með fólki sem að bæði að mennta fólk og með líka námskeið fyrir fólk sem er í starfsendurhæfingu, en líka mennta fólk sem að kemur einhvern veginn bogið og brotið þarna inn og fer út með kassan svo útréttan að það liggur að fólk sé að sko felli hérna aftur fyrir sig. Og að hlusta á þetta unga fólk lýsa sinni sögu eftir að hafa verið þarna í 1,5 ár, að þá táraðist ég, það skal ég alveg segja ykkur. Og mér finnst sigurhæðir vera eitt af þessum verkefnum eins og ég skil verkefnið, eins og því hefur verið lýst fyrir mér. Og Hildur er náttúrulega einstök, hún er jákvæð, hún er bjartsýn og ég held að við séum heppin að hafa þig og ykkur öll í þessu. Ég er búin að kvíða því svolítið mikið að nefna svo optimista, af því að ég hef aldrei geta sagt þetta orð, ég er búin að æfa mig svo mikið. Já, ég misti henni, en sem sagt, þetta mun verða svona svo optimistar alltaf hjá mér. En hérna, þið fyrirgefið mér ef að ég fer út af protokollu með það. Dagskráin er það hjá ykkur í dag, hún hefur greinilega verið spennandi og hefði verið gaman að geta verið allan tíman, en tími minn leiði það því miður ekki. Ég sé að það hefur verið fjallað slatta málum sem að við í félagsmálaráðuneytinu höfum stutt við með einum eða öðrum hætti. Það má nefna karlmennskuna, það má nefna heimilisfrið, það má nefna verkefni eins og aðgerða teimi gegn ofbeldi sem að fyrirrennari minn kom í gang á samt dómsmálaráðherra. Það má nefna ýmis fleiri verkefni. Ég ætla ekki að fara í gegnum þau öll hérna því þið þekkið þau örugglega miklu betur en ég. En við erum að reyna almennt séð að ná betur utanum þetta verkefni, bæði forvarnastarf gegn kynferðislegu ofbeldi, hvort sem við erum að horfa til barna eða til kynferðislegs og kynbundis ofbeldis og áreitnis eins og áætlun forsætisráðherra eða þingsályktun sem að forsætisráðherra kom í gegnum þingið. Byggir á og
hjá Katrínu sem sagt starfshópum sem að vinnur að innleiðingu þeirrar þingsályktunar. Og þar ekki síslögð megin áhersla á að efla aldursmiðaða kennslu og forvarnir í leikurinn og framhaldsskólum í samvinnu við heilsugæslu, frístundaheimili og félagsmiðstöðar svo eitthvað sem nefnt. Það má síðan nefna það að eftir að aðgerða teimið sem að fyrirrennari minn í starfi og dómsmálaráðherra skipuðu að þegar að það laukst störfum þá skipaði dómsmálaráðherra sérstakan starfshóp forvarnir og vitundavakningu gegn kynferðisbrotum og kynbundnu ofbeldi. Þessi hópur leiddur af ríkislögreglustjóra sem að ég verð að segja að mikill bandamaður okkar í þessum störfum. Hún er af öllum lífs- og sálarkröftum í þessu finnst mér. Þessi starfshópur að styðja við uppbyggingu á samstarfi lögreglu og samstarfsaðila gegn ofbeldi og afleiðingum þess þar á meðal í formlegri þjónustu við þolendur kynferðisbrota. Þá líka meiningin að þessi starfshópur standi fyrir almennir vitundavakningu kynbundið ofbeldi í samfélaginu. Mér finnst alveg magnað að lesa aðdragandana sigurhæðum í áfangaskýslun ykkar. Ekki síst þar sem að verið að tala og nú kemur þetta, svo optimista klúbin á Suðurlandi. Einn af 19 klúbum hér, ef ég man þetta rétt og allan að stendur það hérna og ég treysti að það sé rétt, að þessum mögnuðu grasrótasamtökum kvenna. Þessa sögu þekki þið náttúrulega betur en ég, en mér finnst óskaplega gaman að sjá hvernig í þessu tilfelli frjálsfélagasamtök setjast niður, ræða við fullt á aðilum, ná þeim saman og búa til úrræði. Taka málin í sínar hendur. Það alveg einstakt. Og já, þess vegna eigum við sigurhæðir í dag og ég held að við sem samfélag þurfum að fá að þakka fyrir það og ég allavega sem fulltrúi stjórnvalda hér í dag vil fá að þakka fyrir það. Og þetta eitt dæmið mikilvægi frjálsra friðalagasamtaka sem ég kom aðeins inn á hérna í upphafi. Mér langar líka, ég ætla ekki að fara í gegnum hvað það sem að sigurhæðir gera, þó svo að það standi í ræðinu minni. Ég svolítið óþekkur og ekki mjög vinsæll í ráðuneytinu því ég fer alltaf út fyrir ræðuna sem að ég fæ aðstofa við að búa til. En mig langar eiginlega að koma aðeins að því sem að hún Hildur var að ræða hérna í lokin því að ég var búin að steingleima að ég hefði sagt þetta væri draumur í dó sem minnst að rosa fínt hjá mér að hafa sagt það á flott. En það ekki nóg að segja hlutir sér draumur í dós og það ekki nóg að hæla fólki og hæla samtökum því að stjórnvöld þurfa líka að huga því hvernig hægt að styðja við góða vinnu fjárhagslega. Það bara praktík. Þess vegna langa mig að segja ykkur frá því sem að tengist kannski líka því sem ég sagði hérna í upphafi hvað ég hef verið snortin að vinnu fjölmargra félagasamtaka að mig langar til þess að taka betur utanum það með hvað móti ráðuneytið stýður við félagasamtök. Við erum að veita styrki, svo kölluðu velferðastyrki sem eru eitthvað 110 miljónir á ári í alls konar verkefni og svo eru samningar við og fjármagn að fara til félagasamtaka sem samt ekki sótt þetta eiginlega svona samningar meira. Og mig langar, ég get líka verið Excel-skjál svolítið og mig langar svolítið til þess að koma þessu í aðeins fastari skorður þar sem við erum annars vegar með verkefnastyrki. Að fara þá raunverulega til dæmis í verkefni sem eitthvað nýtt, eitthvað sem verið að prófa á vegum þá oftast frjálsra félagasamtaka og svo hins vegar rekstrastyrki til félagasamtaka. En mér finnst að því að við erum líka með opinbert fé, að þá þurfum þetta að vera þannig að þau þurfum að sækja hvoru tveggja. Og síðan sé það hægt að gera samninga á grundvelli slíkra umsókna og það helst til fleiri árs heldur en eins. Af því að eitt af erfiðasta í rekstri félagasamtaka óvissan hvort að þú getur borgað laun í fyrstu 2-3 mánuði ársins ofta tíðum að þú ferð ekki að vita
fyrir en í loka árs hvort þú fer styrki sérstaklega frá hennu opinbera. Og stundum fær ekki að vita það fyrir en jafnvel á því ári sem er hafið. Og það þekki ég bara eftir að hafa rekið félagasamtök sjálfur. Þannig að þetta svo leið sem að mig langar að fara og við þurfum í því samhengi að skoða hvernig með ég styðja eða styrkja fjárhagslega við, ég ætla að segja, framtíð ykkar, framtíð sigurhæða. Og það var ánægjulegt að þingið ákvað að setja 6 miljónir króna fyrir þetta ár sem að kemur í gegnum ráðuneyti hjá mér. En ég veit að og Hildur og félagar hafa greint mér frá því að þau sjá meiri þörf heldur en það og ég ætla ekki að lofa neinu hér en ég búin að segja ykkur frá því hvernig ég sjái fyrir mér að hafa skipulagið utan þetta og vonandi getum við gengið í að breyta skipulaginu fyrir næsta ár. Ég vonast til þess að eiga með ykkur sem að farið fyrir sigurhæðum gott samtal áfram. Ég vil fá að þakka ykkur öllum innilega fyrir það sem að þið eru að gera. Það skiptir gríðarlega miklu máli og ég vona starfið haldi áfram að fara fram úr björtustu vonum sem að yfirskriftin hér í dag. En takk fyrir að bjóða mér og ég sagði við bílstjóran hérna úti þegar hann spurði hvenær þetta búið. Ég sagði að það fer allt eftir í hvort það eitthvað kaffi eða eitthvað sagði ég. Þannig að hérna ég hefði alveg gaman að því að fá mér eitt vasklas eða kaffisopa ef að einhver nennir að spjalla hérna örlítið á eftir. En hérna ég ætla ekki að pína neitt. Takk.